Atu ka rak phaknak hi Bualpi Bualpi Saiha pawng Saiha pawng si ko cu te. Bualpi khua si le ralzaam kanmah lei Thantlang peng Hakha peng ralzaam pawl an umnak ka rak phan. Le atu hi hmai ah kal ko. Ralzaam an umnak hi khuaruahhar ngaimi thil pakhat a simi ka van in hmuhter hna la. Seihpiuzi lei ah an rak mak tuk ning hi innkip te nih an ṭam le peti thil thlai phunphun kha an cin hna. Thlai phunphun an cin hna le cucu Saiha ti bantuk, Lawngtlai ti bantuk ah khan marketing an pek hna. Le atu i ka van kalnak ding hi hika hin kan nu a dum kan van zoh lai, kan nu dum kan van zoh lai i phaisa hmuh ning pawl kha mu a thlai a cinnak ah hika hin cuzah ka hmuh khazah ka hmuh timi pawl kha kan van hal chih lai. Le ralzaam dang zong nih khan i cawn ding bak a si. An thil tuahmi bualpi ralzaam pawl i an rianṭuan ding pawl he zei ka ti la cawn awk tlak taktak bak a si. Le hika hin ah ah hihi ah um ta rih law ka nu nangmah na min kha zeitindah kan van in auh la? Gracie. Gracie. Le Thantlang in ralzaam. Thantlang in. Le bualpi ah khan kum zeizah dah nan um cang tu he? Kum li. Kum li nan um cang. Oh. Si atu cu a thlai cinmi kan van zoh lai. Khian chin ti a tlai tuk ning hi. Hika lei le bang hi cu he a kung ne tuar lo le velo ṭheng phun in a donh piak hna le he ah khuaruahhar bak se mi hi atu he Khian chin ti hi koi kung zeizat hla sing ha kung hra hrawng cu sila ah khuaruahhar bak si le kung hlei nga ah tlai tuk ning tlai tuk ning cun hika hi kawpi hlum Kawpi hlum. Kawpi hlum si le a thlanglei hi cu atu hi an van reh lei sang sila cang cu te. Oh. Le thlai a dang kha nan van thlak lio. Le hika hi zeithla na cin cu tu kha? Nan nan ci kan theh le a keu rih lo. Nan nan ci a si hrim. Hika hin a piat. Ralzaam ah cu a mak pawl an si an piat hi van zoh tu. An ṭhat tuk ning hi. Le an ta rih hmanh lo. Hika hi an ṭam hika lei hna khi an ṭam lawng te van si le an ṭam hi nan cin ah hin Zeitluk hrawng dah nan hmuh a phaisa in? Kho-khat kan cin ah hin ka kan dum ah hin thong 50 cu kan lak ko. Oh, India thong 50. Kho-khat bak ah te. Oh, kho-khat. An ṭam lawng. An ṭam. Oh, India thong 50 bak an hmuh. He zoh ko. Hika hi French ma si hi. Broccoli. Eh. Mah ei ding ah ti Mah ei ding ah. Kan cin le tu hi khuasik nih a van rem pah le. Le vei lo maw na thlai cinnak ah hin non te pawl nan nan hmang maw? Kan hman. Non nan hmang. Cozah non DAP timi khi kan hman. Ah. Le vei lo na phaisa zeita thlai na cin in na hmuh ning pawl kha na van kan chimh chih tuah la khi hika tlar khat ah hin hi zah hrawng ka hmuh timi pawl kha mu. Oh, hika hi hamhmuai si te. Ka hin hamhmuai. Le hamhmuai hi te nan zuar maw zeitin? Kan zuar ve. Hika hamhmuai khang khat te kan cinmi ah hin thongthum cu kan lak ko hi khang khat te ah hin. India thongthum. Oh. Ah, dar lo hamhmuai ka van check ta tu lai. Atu hi cu a ci hrang kan zuah mi Eh. lawng a tang cang. Oh, hi cu zuar ding si ti lo. Si ti lo a ci hrang. Oh, India thongthum bak hika cang khat te hin maw? Oh. India thongthum bak a hmuh. Se adang kan van zoh thluahmah rih lai. Le hika hi kawpi hlum. Kawpi hlum hi. Hika tlang hi. A dong tiang khin na van zeih lo. Mah ah khin voi khat kan cin ah hin thong 12 kan lak. Thong 12 India. Oh, hika tar khat kan. Ah, ha. India. Kha lio ah kan cin le mah hi tar khat kan cin mi ah hin thong 12 kan lak. Ah, si ke. Le cucu ta rih hmanh mi hi ṭhal lio si ahcun a chan sau ngai. Mah hi cu favang kan cin le tukum hi ruahti tam tuk le an rawk. Le a karlak ah an ṭam ma te khan kan cin ko cu. Hika cang khat bak ah hin zeilo thong 12 India thong 12. Eh, hika hika tlar khat ning pi ah hin te. Oh. India thong 12 si. Atu hi zanlei sang van si le hika hi ni kha van pek pah le. Tu lio cu kan thlai a reh a chiat lio. Thlai a reh lio si te. January thla hin thlai cin kan i ot ṭhan lai. Eh January thla in thlai kha a thar in nan thlak ṭhan la. Le kum khat ah voi zeizah dah thlai nan thlak khawh? Voi thum. Kum khat ah voi thum. Voi thum. Ṭha te kan bul ko ahcun kum khat ah voi thum, January ah voi khat, June thla ah voi khat, macun September ah voi khat. Oh. Le yati pathum ah khan thlai nan thlak le khoh khat ṭhip khat thlai nan thlak ah khin a zapi te an ṭam he kawpi he thil dang dang zeizah hrawng dah nan hmuh khawh hnga? Khoh khat ah hin thong 50 hi a tlangpi cun kan lakmi si ko le a thlaitu kha a khua ti le khan kan thlen pah tawn. Khoh khat An thong ṭam kan 50. cin chan, zikhlum kan cin chel. Mah ti khan kan thlen. Oh. Le kan vawlei hi bualpi vawlei ah a chia cem an timi hmun si. Mah hi ma? Ah. Ah. Sikhe. Anmah khuami nih cun atu an huam lo. Eh hika hrawng cu an huam lo nak hmun a hei si lehlam te. Le hika hi cu Sarope hi a Sarope. tlang ah kan cin le hi a tlang kan cin mi te hi nikum hna cu thong thum man ka zuar. Mah sarope nih hin Oh. Ah sikhe. Hika a tlang te ka cin mi ah hin Hika tlang te lawng bak ah hin Oh. India thong thum man na zuar cang. Ah a mak tuk ee. Ralzam ah cun a mak cem pawl nan si la. Le mah cucu thlai phun kip hei tin nan hei thlak si ko a hei si le a biana ah atu hi thlai a laklawh lio te si le zeidah nan tuah ṭhan la hika thlai hi nan van hrawh dih hin. Tukum ṭhal cu pe ti a dihlak in kan cing lan ti. Pe ti lawng te? Oh. Ah. Kan ti le hi kan hmun ah hin pe ti hi 1500 cu tlum la. Khur 1500. Oh. Le cu ahcun zeizah hrawng dah nan hmuh khawh hnga na ruah ning ah? Pe ti hi kan cing bal lo le a rawk bak ka thei lo. Khur 1000 hrawng an cin ah hin 50,000 hrawng hrang hi cu a ṭhat ahcun lak ko. Ah, a mak tuk ee. Mah ti cu thla thum hrawng ah a za la cu te. Thla thum thla thum khin hei tuak ko si law kum khat ah India ting khat le cheu cu khi duh tawk in nan lak khawh ti nak si la cu. Thlai a ṭhat ah hin cun lak khawh ko. A si khe. Le atu hi ka hi an ṭam. An ṭam a laklawh laklak te ah khan a lawnnak cun ka hei ti le kan hei kheh le a ke an ṭha lo. Ah, Saihpiu hi ahcun ṭamh hau lo cu. Si. Hika hi atu hi a dum, Gracie dum, Pi Gracie dum si le. Amah bantuk hin midang ralzaam zong kha tampi an tuah, thlai kha tampi an cin cio. Hika bualpi ralzaam vialte kha mu an zapi ti awk khan thlai an cin hna. Le an thlai cinmi kha an ṭha tuk ka ti la cu. Pumpawcawmnak ding hrangah tlak tiang bak khan an tuah khawh le hika hin an herh ngaimi cu tipep an herh. Cun non cawknak te pawl hi an nei lo. Ralzaam cu nan kan theih bantukin zeihmanh a zin zong kha kan nei lo tikah khan mu. Le hihi bawmchantu um ah khan cun zei ka ti la a ṭhangcho thluahmah ding khi an si annih he. Le hika hi kan van zoh thluahmah rih lai an thlaithlak dan pawl kha mu chak le peti bi nan cin dan te pawl hna kha. Hika hin an bualpi cu ti a ṭha tuk le ka hin ti nga hna nan thlah chih ko lo hme maw? Kan thlah chih nga hi. Oh, sireng nga ka van hmuh le. Eh heu. Mi he ta chiat kho na chiat piat pei sila he. A ti zong nan hman. A nga zong nan ei. Eh eh. A lian ning cu. Ale. Sitak. Ah. Le hika hi bin cun an ṭam si rih. Kan pe ti lawng te. Hihi peti hi atu hi tlai an van i awt ka hrawng sila cu te tu hi. Si an van i sem. Ral kan zam kum ah hi han zeih ta. Ral kan zam kum na kan cin mi zong ta. Oh. A tlai man te nga. Ah, tlai man do si ko sau non non zam hau te ko la. Na hi A tanglei hnah hi nan thlingh piakmi maw si zeitin? Aw, a tanglei hnah hi kan lak piak hna. Zei ruangah dah nan lak piak hna? A hnah ai buk tuk ahcun a tlai an ṭha lo. A pe ti khi rungrul a hnah le pe ti ai tonnak paoh ah khin rungrul an um lan thu. Oh. Le pe ti cin ah hin cun a hnah lak hi a biapi. Oh, a hnah kha nan thlingh piak tawn. Oh, ai but deuhnak paoh a hnah kan lak piak hna. Eh, hika hika zong hin hnah nan thlingh piak mi si la cu te. Tihin. Oh, tihin an tlai colh thluahmah ko hi te mi hi. A si tak. Sihrim seipiu yi hrim nan rak thiam tuk tinak si mi hi. Ralzam ahcun a mak cem bak nan si la. Sikhe. A biana ah hi bantuk ralzam ah hi bantuk a tuahmi hi an um theng lo le maw? Zei ka ti la. Bawmhnak te pawl hna khi thlaicinnak kong ah hin hi hi rak kan bawm hna sehlaw kan hrangah a ṭhahnem ngai la timi na ruahmi um maw? A biapi cem cu tipep le non thlai hi voikhat kan van siam la kan ti ah hin thongkul India thongkul tal hi cu i zin lengmang hau. Le mah kha te kha India thongkul kha te. Oh, non kan cawknak tipep mah hi zapi nih kan i tuah khawh bak lo mi si. Le kan i har tuk dum hi kau deuh tuah kan duh zongah a zin kan neih lo tikah khan kan tuah kho lo le mah ti hin bi tete hi kan tuah hna le. Biscuit hmanh he an ei duh ti lo he an nih lei cu. A a tlai a tlai tuk ning khi khi a ṭilh bak in ṭil ko. Ya. Mah zong an zuai te lo. Khuai va eh si tak ti. Neih lo mi hrim an nei lo mi hi. Biscuit hna cu zei an rel ti lo. Ha si ke. Hika hi an umnak inn le lo si le an nih hi bualpi hi hmun an pek hna le anmah tein inn an i sak. Le hika hin rem taktak in anmah khuami zong nih an dawt hna le anmah tein tihin inn an i sak le ah an seihpiu i tuahmi pawl hrimhrim nih hin mi lung a la tuk. Tu he ralzam president pa Khian Chin ti cin dan te ka van zoh la le cun van dih te la. Hika lei hi an ṭam si le mah hi an ṭam hi atu kha an van chim dan khan hika cang khat cang hnih cang thum Buaktlak in cang li hrawng van ti ko selaw hihi India in thonghra hrawng ka hmuh la te. Hi an ṭam ah hin mu India thonghra a fawi lo a men lo si. Cun Khianchin ti Khianchin ti hi a system caciah ngai a van cin dan pawl hi ka hin ṭheng a donh piak hna le an rawk a ti le tu hi Ka Khianchin ti ṭheng a donh piakmi hna cu si. Si a awng min deuh rih lo. Mi hi he a voikhat tuahnak. E tu he lo a ziam lei si cang te. Aw reh lei si cang. Khianchin ti hi a man ṭha bak ve mi si Mizoram ah cun. Si cu vial cu Bualpi lei thawngpang cu van si rih sehlaw. Nauh kho ah ka rak ra ṭhan te la.